Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja mongolbar, 12 tarík, 3 mac, 2019. Añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. Bácan cóorót lizaibólla Bangladecé toiyari gorédde híanor mazé Ruáingga ókkolla hótara asé buli hoiyóre Miss Yanghee Lee-r boyan. Arkan Armiye Paletwa thaunot militarir dhoóñr gáñthi ekkán goijjé kobza. Bangladecót asé dé Cinar embasittí Ruáingga ókkol wafes zailé thiañ dibou hoiyé dé híinoré goijjé inkar. Aikkafor mazé duanor kamera ókkolor mazé dóijje ooin. Hóboror húlasa. Switzerland Geneva thaunor mazé human rights-or mitin goijjé dé híbar mazé Miss Yanghee Lee-ye Bormar mazé kuduroti házanar saman ókkol uçédde híinoré háitta kumpani kúliyóre militari dé militarir furan zimmadar ókkole tulí loiyóre hábeledde híanoré kúli boyan goríyoré decóitta ókkolor hók maçi óiyoré Bormar tejarotor mazé nuksan ódde híano hoiyé. Uçédde kuduroti házana ókkoloré ettorfiya gorí naháiyoré decóitta ókkol loiyóre milizuli háibolla dorhás goijjé dé híano zana giyé. Híyar baade Bangladec Koksabazar elakar mazé sáhara loiyé dé Ruáingga refuji 7.5 lak asé dé híinor bútotti Epril macor mazé 2,30,000 Bangladecór hókumote Bácan cóor dhiyar mazé lizaibólla toiyari gorédde híin Ruáingga ókkolólla zanor hótara asé hén hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye mitinor mazé hoiyé dé hían zana giyé. Ar kessú NGO ókkole yó dhiya híbar mazé hámica tuán boiyar ókkol aiyé dé híanolla manúic ókkol tágon nan mumkin noó buli hoiyóre yó hoiyé dé asé. Bangladecór hókumote Koksabazar elaka hoóde hían zaga cúñço óiyoré Ruáingga refuji ókkol bicí óiye dé híanolla zamila bicí óiye hén hoiyóre dhiya híbar mazé lizaibólla toiyari gorédde hían hóborot leikké dé mozin zana giyé. Ar Bormar hókumot loiyóre Ruáingga ókkolóre wafes lizaibólla habas fonná gorí táile yó Bormar torfótti honókkada juab nuaiyér hén hoiyóre hoiyé dé hían hóborot leikké dé mozin zana giyé. Híyar baade Arkanor bútore ódde larái ókkolor zoriya farailla ókkol 10,000-or uore nizor farattí córiya aiyóre górbari sára ógiyé goi dé hían Miss Yanghee Lee-ye mitinor mazé hoiyé dé hían zana giyé. Ruáingga ókkolór fúañti Bormar bútore asé dé oinno hom abadi koum ókkolóre Bormar hókumote zulúm gorédde híinoré International Criminal Court-or torfótti United Nation-or tonzim uggúa tazarat gorí fare fán defeçáibolla Miss Yanghee Lee-ye mitinor mazé dorhás goijjé dé híano zana giyé. Human Rights-or torfótti asé dé Bormar ambassador U Kyaw Moe Tun-e Miss Yanghee Lee-ye hoiyé dé hotá híinoré bad diyóre International Criminal Court-or mazé Bormaye sáin nógoré dé híanolla honó karwai gorí nofaribóu hén hoiyóre dé. International Criminal Court-e kanun motafek Bormar mamalar mazé honó dohól di nofaribóu hén hoiyóre dé. Ar hítara dohól de dé híin Bormar hókumote nomane hén hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Arkanor bútore insáni hók maçi óiye dé hían mozbuti sábut tákedde óile Bormar hókumote nize baze zimma loiyóre karwai gorí zaibou hoiyé dé híano zana giyé. Arkanor mazé nize baze hókumot goríbar moncá loiyóre 2012-r mazé baindé dé Arkan Armi híba ehón bolcótti bicí ónor zoriya Bormar militari loiyóre Arkanor kessú thaun ókkolor mazé larái ókkol zure zure gorédde asé. Héndilla Maricor 9 taríkor din Paletwa thaunor militari dhoóñr gáñthi ekkán mazé hámla goríyoré kobza goríyoré militariye estemal goré dé kessú saman ókkoló kobza goijjé dé hían zana giyé. Militariye estemal goré dé saman ókkol kobza goijjé dé híinor mazé dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol edde cúñço cúñço átiyar ókkol, laptop, computer, wireless, fáça garí 16wan, Toyota garí ekkán, siyara garí ekkán kobza goríyoré aró 11wa át bum ókkol kobza gorí faijjé dé hían Arkan Armir torfótti hotá hoibar ejazot asé dé Kain Thu Kaye hoiyé dé hían zana giyé. Héndilla aró Bormá de Bangladecór címar mazé gíra dibálla ham gorédde zimmadar ókkolóre Maricor 9 taríkor din Arkan Armiye Bangladecór héçagottí aiyóre hámla goijjé dé híano zana giyé. Bormar militari loiyóre Arkan Armi loiyóre larái ókkol zure zure óiliyo Bormar hókumotor torfótti cánti amonor boçóikolla Arkan Armilla hámica rasta kúli de raikké buli hoiyóre President ofisottí hotá hoibar ejazot asé dé U Zaw Htway-ye hoiyé dé hían zana giyé. Bormá de Bangladecór mazé góliyoré ettefak gorí diyoré Ruáingga musolman ókkolóre decór mazé wafes lizaibólla entezam gorédde Cinar hókumotor torfótti San Guzinge Koksabazar rifuji kemot zaiyoré Ruáingga ókkol loiyóre dola óilde híbar mazé Ruáingga ókkol decór mazé wafes zadde óile ek femilire dholar 5,000 ottí 6,000 foijjonto dibo hoiyé dé hían Bangladecót asé dé Cinar embasir torfótti inkar goríyoré thiañ híin Bormar hókumote dibo dé hén hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Cinar zimmadar zimmadar Sangu Zinge refugee camp or mazé Rohingya zimmadar ókkol loiyóre dola óiye dé híbar mazé Rohingya ókkol decór mazé wafes zadde óile ek femilir fisé 5,000 ottú 6,000 foijjonto dholar ókkol dibo hoiyé dé híyan Rohingya zimmadar zone hóboror mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Híyar baade Sangu Zinge Rohingya ókkolore decór mazé wafes zaiyóre mamela híinore Bormar hókumot loiyóre dhairek hól goríbolla dorhás goijjé dé híyan Rohingya zimmadar híbaye hóboror mazé hoiyé dé híyano zana giyé. Rohingya ókkole yó thiañ dorhar nogoríyore full right citizenship faiyóre Rohingya hoóde nam híyano estemal gorí fari hefazoti entezamo faa foribó hén hoiyóre dé zulum goijjé dé híinor bisaró gorí dibolla hoiyé dé híyan zana giyé. Bormar hókumotor torfottí Rohingya hoóde nam híyan estemal nogoríyore Bormattí niliyóre Bangladec giyói dé Musolman nam estemal goríyore hítarar gór hítara bañdí fare fán mozduri buli hoiyóre 50 ottí 60 lak foijjonto thiañ ókkol dibo hoiyóre decót wafes aibólla Bormar zimmadar Dhoktor Min Zinge hóboror mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Arkanot 2012 ektorfiya hámlar baade Mogor fuainde Rohingyar don sombotti ókkolore hámica nuksan gorát táiyore aijja Marcor 12 tarik mongolbar din Aikkafor Dhewaing fara Rohimor gór biçát asé dé duan ókkol oin dóri furi giyé goi dé híyan zana giyé. Oin dóri furi giyé goi dé duanor kamara híinore Mogor fuainde oin dóra diyé buli hoiyóre farat asé dé Rohingya ókkole antas gorédde híyan farattí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Héndilla Sansi farangor mazé yó gór ekkán oin dóri furi giyé goi dé híyano zana giyé. Giyé goi dé hook dinor bútore Mondur mazé dé Busitongor mazé gór furi giyé goi dé femili ókkolore toónor zimmadaror torfottí thiañ loiyóre kessú góror mazé estemal goré dé saman ókkol modot goijjé dé híyan zana giyé. Butidongor mazé gór furi giyé goi dé femili ókkolore femilir membor sair zonor nise óiye dé óile thiañ 1,10,000 ar kessú górot estemal goré dé saman ókkol diyóre fañs zonor uore óiye dé óile thiañ 1,20,000 héndilla aró góror saman ókkol diyé dé híyan zana giyé. Mondur 5 lombor rekkuar mazé gór furi giyé goi dé femili ókkolore yó toónor zimmadaror torfottí 1 lak 1 lak thiañ ar kessú góror mazé estemal gorí fare dé saman ókkol modot goijjé dé híyan zana giyé. Aijjar añárar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóbor gín aró saitó mone hoilé añárar YouTube channel ore subscribe gorí bell icon ot sibi di rakó. Ar añárar hóbor gín fosón laiggé dé óile ar zone fafán share goríyore like or button ot sibi do. Ar onorattí kessú mocuwara dito mon táile comment section or mazé lekíyore hoiba dé híyan acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.